Sada napalabas, bayat ti panagmanmaniho ni Albert nga agawid. Adda nasabat daytoy atrak, ket nasisirap iti lawag ti headlight. Apuon ti nakadiskrasyan ti baro. Nalaos ti danag ni Doña Caridad. Apaman nga inyawag dagiti pulis ti napasamak iti anak na. Kabigatan na. Namwan met ni Dan tinapagteng tigayim na. Iso anapan daytoy iti ospital. Pinalutput ni Doña Caridad ni Dan. Ngemsan nga imbaga ti baro no sa dino tinaginuman ni Albert. Iti sabalya bangir, nalaos manen ti panagdandanag ni Laika. Gapo ta sabali manen ti jar ti inana. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Sadag! Diyos ko, sabali man ang tijar ni nanang ko. Madanaganak. Apay nga yakas niya man ang timapaspasamak kan ko, ana. Noumdas la ko mati urnong ko. Talaga nga ipakita kiti espesyalista. Tapno maamwak no niya ti sakit na. Talaga nga minamadanagan. Ni Nanang Dayjay. Mapanak adagos iti silad na. Amangan no anyakit din ti mapaspasamak kan kuana. Saan da kadangran? Saan ko pangaasiyo? Saan? Nanang, adaag ditoy. Anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Apay akasta kayo matan nanang. Kaya't nakapatayan! Kaya't nakapatayan! Asino nanang? Dua talaan mo iti balay. Asino kumangay ti agpanggap iti dakas kada kayo. Makaturturog akon. Ha? Nabambanugak. Kaya't kuntiagina na. Una yan, tinagbambanakan ni Albert nga anak ko. Naimbaglakit din ta saan aggrabe. Dagiti napagteng na. Nagasugan ni Albert nga anak ko. Amang ano makapuotan ni Albert. Tinasayat. Ayabag, nurse. Naimbag nga rod, tanailawlawag mo matlaki ni Miss Titi amin, Panyero. Panyero. Ay na, aglagaw apaman anay bagak iti cellphone tinapasama kini Albert. Kaya't nanti makawid adagos. Idinto ta dapay nasken nga si kaswan na iji abroad. Kastaya, Panyero, isuway na'y ayo. Imbaga kasimpahan na pa'y amin, santo agawid dito'y Pilipinas. madlaw talaga nga agayat ti anak mo kini Albert. Nagkaubingan dagiti anak ta, Panyero. Sigudeng nga gamamuda. Isodya kun mas daw, no talaga nga agayat ti anak ko, iti anak mo. Ay, naimbag paykan ka, Panyero. Tawan ti parikot mo iti biyag mo. Maday ta ka manan ako nak, Panyero. Basta aramiden ta ti rumbang. Kat patse, ama urnos tumot lang ti amin. So pala ko mga rod, tamatong palday ta, Panyero. Anya ti mariknam, anak ko. Ada ka din na sakit. Mabisinak, Mama. Anya, ngam, anak, danumla ang timabalin mo nga ipaunag. Saan ka pa'y amabalin amangan? Saan abali? Tanakadextros ka man. Kaya't ko timangan. Albert, pangaasim anak ko. Anos kumapailaang. Orayan ta nga ibagati doktor, amabalin kan amangan. Ha? Saan ta kumaalabsingan tibilin na? Amang anuan niya apay ti mapasamak. Alan anak ko. Yinanamlaang tapno na daras nga agsubli ti pigsam. Lay ka anak, agar mo sartan. Ha?
Nanang? Apay akas tati panangkit kitam kanyak anak ko. Agar mo sartahan ko nak. Nanang, okay ka kadilaan? Katuan mo't. Awan mo't ti sakit ko. Apay ka di. Kuha ngamin, Nanang. Anya anak ko. Nanang? Anyat na pasamak kan kay Dirabi eh. Ha? Awan mo't ti malagip ko. Apay ngamin. Anya ayat inapasamak. No kasta, nakapuutan ni Albert. Wan amado, itay parbangon. Kunana amabisin, ngambilin ti doktor, ano makariing. Danumpay lang ti mabalin nga ipaunag na. Ket, kumusta ka nun tirik nana? Apay adi naksungbatan. Nakatkadlaw ang nakapsot ti anak ta. Adu ko matikayat ko nga ibaga, karidad. Ngamsaan pa'y laeng. Tama nga no sabali manin ti pagawatam. Amado, Ngam addan to gundaway, nga aramidak ti amok arumbang. Diyos ko. Talaga ajakon amo no anyo ti aramida. Madanagan naklauna yan kaninanang. Anya ti sakit akimpot kan kuana. Apay nga isupay, Diyos ko. Mabutay ngagpaya namang palaw kan kuana ngagmaymaysa. Amangan namin no anya ti mapasama. Amangan no dadaka sa mapagtan na. Kadyak matulungan. Nilaangan na ng tinatda makagapo. No apay akayat ko tiyag sa lukag. No mapukaw kanyak ti inak. Asinon tupay ti pangisagutak iti baligik. Iso pang nga asim, Diyos ko. No anyaman ti kimpat asakit iti inak. Agimbag kumapay. Tapno masubadakpay ti adu a sakripisyo na kanyak. Makitam tinagbanagang, Albert? Dan, pangasim. Di na ko masermonan. Diyak kaya tilasta. Brad, saan ka sermonan? Tawan ti karbangak. Ngam pinalagipan ka iti day di arabi eh. Binilbilin ka. Iso na laang ta di nakimpangag. Linibasan nakpay. Pimanaw ka iti pagpapayak, adi ka nagpakada. Diyak kaya tamasin na ti trabaho, Dan. Iso adya ko nagpakada. Ngam no nagpakada ka kuma, saan ang napasamak ti aksidente? Takinuyog ka lakuman. Anya kalakit din na yan. Napasama kan ti amin. Agyaman ka lang yan. Tas sa anak ka na tayo. Makitam ti kasta pa nagsasaom, Brad. Saan ko maakasta? Dan, hustong aminan. Diyak kaya ta napagsaritaan tinapasamak. Si kayat ko, makarwara ko dito'y ospital. Panagkunak Panyero. Urayan pa'y ang makawi di Jebalayo ni Albert. Sakpay nga ipatungpal mo ti planom. Day tama ti pampanunutek. Tanu aramidag itan, amangan no da kami manen kini karidad ti saan nga kinaawatan. Dayta ka tinarigat, Panyero. Sana bali, takinunan mo ta mabalinin nga agawid ni Albert. Kastamat ti ko na ti doktor. Bueno, nasaysayaan nga rod, no maasikaso pa'y nga umuna ti panagawid ni Albert. Sige. Kastang ruden ti aramidag, Panyero. Jakmat kaya ta kumaro ti anyaman asusik mi nga agama. Kakaisuna nakapagsarita kamin iti naminsan. Kensan la dayta, Panyero. Dakkel ti pamatik,
Nga pa man nga danton ditoy ni Misty nga anak ko. Sigurado nga agbaliw ton ti ugali ni Albert. Nga ta, Panyero? Kasta ti pamati, Panyero. Amok adakkel ti maitulong ti anak ko. Tapno mabaliwan ti di mo magustuhan nga ugali ni Albert. Lay ka anak ko. Si kanti makaammo kadagiti insangput ko Ni, nanang, nagadundag ito'y. Nangalamit yung gatang mo. Ay nakitaggedak anak ko. Katiintad da kanyak, inggatang kon kadagiti kasapulan dito'y balay. Ha? Ni, apay ajak amo day tananang. Kat no sigod mo't nga aramid ko ti kasta. Saan ka di? Makitang danak no jak mapanagla ko ijay tiyendaan. Nanang, Lay ka anak, adda ka di parikaw. kuha. Kaklaan nga, mga numabanbanog ka matitikas tangar aramidam, nanang. Ay na anak ko, sa anak pa'y nga inutil. Saan ko maakasta ti tratong kanyak? Nanang, Malakid din, simpa umon dagiti insangpet ko. Makaamu kamutan no anya ti ilutong. Maragsa kanak, tanakaawid kan dito mansyon, senyorito. Nana si Mang. Apay akas naman ang tiawag mo kanyak. Ha? Ay, pasensya kan barok. Amangan ngamin numanggagdakda senyora kan senyor. Oh, Kat, kumusta kan ngay? Anya tinasakit kan ka? Di na kong pagdanagan, Nana. Isong harod na pinarawar na kong ti doktor. Tanay yung pagana kon. Si kamot ngamin barok. Anya aya ti ar-aramidam. Aksidente ti amin, Nana si Mang. Ala, ibagam nga rod no anya ti kayat mo akanon. Ta iso ti isaganak. Aywan gayam. Amangan mo't no adda maiparit akanam. Awan, Nana. Iso adinok pagdanagan no may papan itimakan. Talaga gaya masumangpatan ni Misty, Fausto. Wen, karidad. Kita mo. Dakkel ti pagbaliwan ti amin. No danton dito'y pagilyan ti anak ko. Anya ti kayat mo asawan? San pa'y lagaya man ay bagakan ka ni Panyero Amado? Ti anya. Ibagam ko man, Fausto. Di ka nagpalpalikaw pa'y. Intun addan dito'y ti anak ko. Dakkel to ti akmen na iti panagbaliwan ni Albert. Anya. Masigurado ka mapasamak day ta, karidad. Jak ammo ti sawak, Fausto. Uray po utam timbaga, karidad. Sigurado day ta. Ket mapunas tun amamimpinsan ti amin aparekotyo, may papan ka ni Albert. Amo manak ko, nagaduman dagiti mapampanunot ko ita. kas kumaitian niya, nanang. Tangay ka ba ulakpay mutlaang ti manggad? Kayat ko ti makatulong kan ka. Di mo't kasta ti kanayon nga ibagakkan ka. Nanang, umdasan kanyak anakaradkad ka na salunat ka. Si kamot, no agsasao ka, kas lakit din at sakit ko. Saan nga iti kasta, nanang? Iso na laeng, tadyak kayat amabanbano ka. Kasano ko maamabanugak, kat nalagan mo't laang ti trabaho no bilang. Uray pa'y, nanang. Diyak kayat amarigatan ka. Umdasan kanyak ti panagsakripisyom iti 10 kat 6 atawan. Nagturpong sa ko iti high school. Siyak mo ti mangisakad iti panagkolehyo. Ken, iti pagbiagta. Makaparagsak ka, anak ko. Nanakam ka. Amom ka di nga ado ti kasadaram asaan da ama panunot tirigat dagiti naganak kadakwada. Nanang, Isu anaga sa tak. Tasi ka tinagbalin nga anak ko, Laika.
Pagyam ni amanak dayta, iti Diyos. Amo nga dapay lang rekrik na ngam panagkunak. Kat dayto yung ti umno akan ito. Tapno kasarita ka, Albert. Papa, Anya ka diya talaga ti aramidam iti biyag mo. Anya ti planom, Albert. Papa, pangaasi. No sermonan dak. Saan kumapay lang ita? Takaano pa'y kuma. Inton may saka na bangkay, kasta ka di. Among papa? No kastamat lang taramidam. Nasaysayat la kuman anatayak itipan naka-aksidentek. Aniya. Nagtured kan nga agsaw iti kasta, Albert. Talaga mat papa. Nasaysayat lang anatayak kuma. Gamti si bibiyagak ng agpaiso. Ngam kastamat anakarkaro asidirenda. Senyora, adda ka di parikot? Mapampanunod ko lang amin si Mang. Nubilang ta na isagmak ni Albert iti panakaaksidente na. Anya lang at anti mapasamak kanyak. Ha, Amumat. Dandani natayak idi impas nga ko ni Albert. Isungarud ang nagmaymay sa laang nga anak mi. Tanapagad di pa nagsikog ko. maawatak dayta, senyora. Iso ang mapampanunod ko ita. No napukaw ko ti anak ko, iti pan naka-aksidente na. Amangan na, niipatay kumatan. Ha, Anya dayjay si Mang. Anya tinapasamak, amado. Apay ang makapungpungtot ka. Oray la impanalpaak mo ti ridaw iti silid ni Albert. Amado, kasarsarita ka. Anya ti mapaspasamak, kunak. Pangasim karidad. Saan kumapay nga ita? Di nakpay lakasarsarita. Amado, asawa nak. Panagkunak katrumbang laamaamuak no anya ti mapaspasamak. Naggapo ka iti silid ti anak ta. Kalpasan na, makapungpungtot ka arimwar. Apay ka di. Gaputa aglablabasan di anak mo. Agsubang nga tamanan da Doña Caridad ken Amado. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy tinubela tayo anapauluan. Sadag! Sadag! Napalabas, kastaunay ti panagdanag ni Laika, idinanggag na anagikis ti inana. Inarayat na daytoy, ket nakita natin nakaro abuteng itilanga ti baket. Ngem kelat metlang anagkalma, ket kinunana nga ginanan. Kabigatan na, ad-addan anas daaw ni Laika, idi kaslawan anyaman na iti inana tinapasamak, ket di na pa yan malagip ti amin. Iti sabali a bangir, nakawid meten ni Albert manipod iti ospital. Iti panagsarita da nga agama, nakaunget ni Amado, ket saan anailimod da ita ken ni Caridad. Nagsarita nga rod dagiti agasawa. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Sadag! Pangasim karidad. Saan kumapay lang nga ita? Di nakpay lakasarsarita. Amado, asawa nak. Panagkunak katrumbang amaamuak no anya ti mapaspasamak. Naggapo ka iti silid ti anak ta. Kalpasan na, makapungpungtot ka rimwar. Apay ka di. Gaputa aglablabasan di anak mo. Amado, Dayta ti bunga tinalabas apan ang kunkun sinter mo ken kuana, karidad. Kita am tinagbanagan na. Natangken ti ulo na. Awan ti denggen na apulos. Ket kabalan nakpayin asukiran.
Di nakpabasulan. No apay anasakit tinakam kan kati anak ta, Amado. Ha? Apay adi mo sa lutsudan, iti bakim. Ang mga nusikamat lati makasungbat, iti dayta sa lutsud mo. Ang mga nusikamat Huston! Kasta kamat kata. No awanan ti maerason mo no mapagsaritaan ti basol, agungat kan. Kat dayta ti babalawakan ka, Amado. No maidukitan ti nagbasulam, agungat kan. Laika, anak. Oh, intimplaan ka iti gatas mo. Ha? Nanang? Nakita ka ngamin nga dapay laeng ditoy. Iso nga intimplaan kan. O, inumumun tanapudot pa yanak ko. Agyaman nanang. Anyat ar-aramidam. Apay adi ka pa'y lamaturog. Diyak man mo nanang. Kasla dinak mat sarungkaran ni Tuglep. Anya? Ay na anak ko. Ang mga no adamot pampanunutam. Ang mga no adakit dimot parikot mo. Asaan ka makaturog? Awan nanang. Ay na anak ko. Dakes iti salon at tikas dengar aramidem. Iso akasayaatan no aginanakan. Ala, ibuso mo day tatinimplak agatas mo. Tamaturog ka. Dayjayon tilugan ni Senyor Amado. Napanan ti amok alalaki. Ay, una yun ti kastoy. Kaslaki marumatan ti mapaspasamak iti pamilya pagpapaayak. Apay ngay akastoy matan. Hindi, senyora. Ang mga nuan niya ti mapasamak kan kwa na. Mapanak iti ayan na. Nana si Mang. Ha? Ay, Albert, Barok, apay arimwar ka iti silid mo. Katne, marigatan ka pa'y laamag na. Ni Mama. Ayan ni Mama. Iso ko mga rutin nakita ni Jesseled dakan ni Papam. Amang naan yung tinapasamak ka ni Mama. Siya kunti makaamukan kwa na, Barok. Agsublikan ijay silid mo. Tagi na nakakit din. Saan na si Mang? Kaya't ko maamuan na kumusta ni Mama. Kalpasan ti pa nagsubang daken ni Papa. Nakaturugan ni nanang. Kunana apaturugan na. Ngambaliktad matan tinapasamak. Isumatan tinakaturog di katrek. Kadag ito'y naglabas ng aldaw. Awan ti sabali ang naglaw ko kaninanang. Naudi day di rabii akaslad da kabutan na. Kalpasan na. Dinan malagip dagiti napasamak. Sapay la ko ma. Tagtultulo yan ti kastoy adyar ni nanang ko, Diyos ko. Sapay la ko mata nagimbagan ni nanang. Tapno sa anak mo tan amadandanagan. Uray isulaang ang ti sagot mo kanyak apo. Jakon kidawan tinarang ay apa nagbiag. Tilaangan kidawakan ka. Kat ti karadkad ti inak. Agtultuloy ko man ti panagimbag na. Kat kanayon kumaan na sa lunat. Diyos ko. Panagkunak, saan arumbang ti inaramid mo, Amado? Saan ka kumapimanaw iti balayo? No jak pimanaw, ang mga no nakarkaro pa'y tinapasamag, Fausto. Sigurado asaan kami agsardeng agsubang kini Caridad. Anya nga mintipuon ti nagsinong batan nyo aya. Oh. Di pan nakisarita kini Albert. Anya? Jak nagustuhan ti panagsungsungbat kanyak ti anak mi. Isuan nakaungetak. Kalpasan na.
Dakamin kini karidad ti nagpinudot. Ay, kanayon mo't ngamin nga ibagakan ka, panyero. Sana rumbeng nga idalan mo iti pudot ti ulo, ti amin abanag. Talaga kid di akong sintidor di asawak. Iso anatangken met ti ulo ni Albert. Mama, gusto ko man ti panagsangsangit yun. Ang mga nun niya pa iti mapasamak kada kayo. Jak malapdan ti bakit, anak ko. Mama, Apay akas to imatan na. Talaga ka di asaanin nga agulimak ti panagdan nami iti amam? adamat basol ko iti napasamak mo. Isa pa ka manandak ka, ma. Nadyak ko masinungbatan ni Tibaribar ni Papa. Saan ko maana kaungat? Saan ko maana pasamak ti kastoy? Isong agkid-kid dawak mo iti dispensar, Mama. Lay ka anak ko, nakarubuhat akon. Si Kangay. Nakasukatak mo to, nanang. Ay nakapimpintas ka anak ko. Balasang ka talagan, nga oray 16 laeng titawan mo. Ni nana nga talaga. Kanayon nak nga idayaw. Ibagbagak laeng ti agpayso. Talaga amot ngamin anak kapimpintas ka. Nakaragrag sakak nga rod tunggal makitkita ka. Ngamin naidumduma at talaga ti kinapintas mo. Adu ati-atiwam nga artista anak ko. Unay mo't daytan, nanang. Ang mga no, da makangag kada kayo. Nakababain. Ay na anak, saan arumba nga iba inti agpayso? Di mo't kasta ti kanayon nga ibagakin kaya. Nanang, Kasayaatan lata ti agbalin ka na pakumbaba. Kan napudno iti amin abanag. Saan arumba nga ibain mo no anya ti agpayso? Tandaanam akanayon dayta, ha? jak tumalipatan dayta, nanang. Nan, arakupan ka man anak ko. Una yun ang nagirot ti panangarakop mo kanyak, nanang. Gaputa ipatpatag ka unay-unay, anak ko. Siya kung timay, tapno'y bagak nga ije balay tinagdiretsuan ni Amado idirabi karidad. Apay anas ka na si kapay laang timang ibaga, Fausto. Apay, di na kabaulan nga ipakaamo kanyak? Karidad, amamutan nga agpadpada di asawam. Nang runa no may papan iti kastoy abanag. Jakla kayat ngagpanunot ka iti sabali, ket dumakkel ti parikot. Iswa siya kung ti mangibagbaga iti amin. Amom, Fausto. Kanayon latan asika ti agpalpalawag para iti gayam mo. Karidad, Pudno, sigudan nga gayam kayo kan ni Fausto. Sakbaya nagamam mo kami. Nga maging ka di ita, kat si kapay laang ti agpalpalawag para kan kuana. ulitek. Jakla kayat adumakkel ti susik yo. Iso disnudo nga ramidak daytoy. Takinapudno na. Saan nga mo ni Amado nga imbagakken ka, nga ijay balay tinapanan na. Di mon sakit di kaya ti panang sarong karkokin ka dito, Brad. Nasaysayat langan a pumanawak, no kastamot lang. Di ka man, Dan. Apay ngamin adi ka mo tinagsao. Kan may isa. Kaslaki din adda na unag apampanunutam. Saan ka nasabsabali kanyak, Dan? Kaslag kabsat, Dan. Isodyak aglibak. Ha? Nag-walk out man ng tamak idirabi eh. Anya? Day tatagpayso. Nalaos man ng tila dingit ni Mama. Ket siyak ti makagapo. Albert? Iso ana sayat matay may ka. Tap na dapang yab ka sa kitiriknak.
Tanojak may baga daytoy. Amangan noon niya pa iti mapasamak kanyak. Agyamanakan ka, Dan. Doña Caridad. Amom, oray siyak. Diyak ko makayat, makigayam ti anak ko iti saan mi akapada iti estado iti panagbiag. Ngamgaputan na bayag kayon nga gayam. Kan madlaw ko, apagtalkan na kaunay ni Albert. Iso adyak pakibiyangan ti panagayam yo. Agyamanak, madam. May salahang ti kidawakan ka, Dan. Di mo apuswan ti anak ko. Anyan ti kayat yu asawan, madam. Uray saan nga aklunan kanyak ni Albert. Amok, matultulungan na ka maipapan iti pinansyal a banag. Makitam? Madlaw iti langam nga agpayso ti imbagak. Sa bagay, baknang kami. Saan na magsayan ti kinabaknang mi? Gapula ang iti bariya, ama ititat kan ka ti anak ko. Basta tila ang kitaw ko. Di mo abuswan, ti kinasingpat ni Albert kan ka. Apay nga inaramid mo tikas jay, Fausto. Apay adi mo man lain nyo man kanyak. Agtalak ka kanyak, Panyero. Makatulong day jay tapno mapunas ti anyaman nga atap da. Nang runa ti anak mo. Kasano ko mapasamak day ta? Saan mo man na kaya ta panunutan? Sigurado nga agat atap ni Caridad, gapo iti ipapanaw mo iji balayo iti rabi. Nang runan di anak mo. Fausto. Kaya't patsyak ang makatulong ti panangibagak nga iji balay tinapanam. Iti kasta, mapunas ti atap dakan ka. O, anyat amom, amangan no pampanunutan da nagdiretsyo ka iti ayan ti babaim. Ngem ti babaik, Panyero. Pudno, ang mamati da ka di ngawan. Idinto tanalawag aday tatinangrugyan ti amin ariribok iti pamilyayo. Idinaduktalan ni Caridad nga aday kabalay mo. Wah, Panyero. Isu ngay naramid ko tikas jay. Tapno mapunas adagos no bilang agat atap damanan ken ka. Anyan di kastoy. Itayak pa na ang nagsapsapol iti mabalin ko ang masterkan. Awan mo't langan ti masaraka. Mabisinak pa'y kitli. Iturturod kun ti bisin ko. San abale tadandanin pangal daw. Ipampaminsan kun ton ti mangan. Sayang amin nagmeryenda apay. Sa akto manin mangal daw yung ton madamdama. Iso nga anusak pa lang ti bisin ko. Agbalasi wakman. Barang no da makita ka master ka. Di tabalasi ti kalsada. No syakla amay sa senyora. Madlaw ko anasing patigayam ni Senyorito Albert. Simang, Kan may sa isula ang tinakitak anadeket kan ni Senyorito. Kan amu tayumet. Napili iti gayam ni Senyorito. Amu na dagiti pakisingadan na. padno matkit di dayta, Simang. Ngam pinalagi paklat ta day jay adan. Narigatan, amangan umabuso. Senyora, Jakmat kaya ta magundawayan ti kinasingpat ti anak ko. sapay la kumaa. Tasaanan nga ibagan ni Dan kan ni Senyorito ti panakisarita yung kan kuana. Taamangan no anya pa'y ti mapasamak no maamuan ni Senyorito ti amin. Ha? Amangan no agsakit tinakam ni Senyorito kada kayo no maamuan na. Ne, ada nagsardeng alugan, Senyora. Mabitlaan, tay nakitaan no asino. Kagura nakadipay laeng, Caridad. Pasensyanak la ko man idirabi. Jak nalapdan ti bagik.
Ikagkagumakmet, ngam jakon nalapdan tirignak. Sigud matakasta ka, saan ka di? Manipang. Pangasim karidad. Saan ta kuman nga idukit tinapalabas? Panagkunak ngamin, iso ti masansan asaan ta apagkinkin na awatan. Gaputa ka na yun alagipan ta tinapalabas. Nabayagan day di apanawan. Nagbabawya kon ti amin. Iso asapay la kumatalipaten tan. Amado. Nakarkaro asaan ta nga kinnaawatan. Nutunggal adda saan ta apag kinnaawatan. Kat idukit mo kanyak tinapalabas. Iso apang nga asim kumakaridad. Itanamtan itilipat ti amin. Gaputan na bayagan ang nagbabawyak dayjay. Barok, di ka kadi sumango ang mangal daw kada mamakan papam? Sa anak pa mabisin na si Mang. Nga ta, Anya ti kayo asawan. amangan mat no lumikliklik kalaeng, gaputa amom asim mangpeten ni senyor. Sa anak naglibak kada kayo nana si Mang. Jack namin kahit nga daman ng room swa parikot. Maasyanak ka ni Mama. Albert, Iso ano pagdamagan da kayo? Ibagayo latan na sa anak pa yung mabisin. alangarod barok. Sika, ti makaammo. Talaga nga awan gasat ko itangaltaw. Jack nakasarak iti mabalin ko asumrakan. So, mapana kon iti nagsaritaan mi kanina nga pagsinarakan mi. Tagidan kami nga agawid. Ay, lingatan nanang. Kumusta nga tamot kon iti napanan na? Sapal ako matos. Diyos ko! Ada aksidente! Anya ti mapasamak iti dayta gundaway. Gagayem, di uliwayan adenggan, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Nobela ni Ferdinand Feria. Itimat direksyon ken musika. June Ributazo. Computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken detoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay